Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horas madihita saluhutna. Huriani tuhata, andorang sotapuka parminggota, tapasada marohata, martangiang mahita. Amin. Tapu kama parminggota marende mahita sian buku ende nomor 14 ayat sada sahat ro di ayat 3. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Mandok mauliate mahamu di amai, na mangaroro hita sian gom-goman ni haholomon. Jalan na pausaton hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, amanami na di Banua Gijang. Di pabotoh kodo tu akaparoha nasian purbai mar hite-hite bitang, naung tubuh anakmu nasasadai. Sondangi marohanami, asa hutandahami haporsyao nasitongi mar hite-hite ibana. Asa tarbahen dohot hami mamereng hamuliaun sogot mar hite-hite anak haholongani roham. Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin.
tangi hok kamuma patik ni debata, ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, ahudo Jahoba debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatanii ondo. Ikon umbia rohata jala humolong, jala upos mida debata, asamida nasa na adong. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Topotima dosata martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami na di banua gijang. Pargogo naso hatu dosan. Par denggan bahasa doho, jala ro di saleleng-leleng nado asini roham. Sai marmapuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang be ingot aka dosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa mardopokko. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jahoba, say unang paingot-ingot pangalosyon nami. Unang alang asini roham. Say urupi mahami, o ale Tuhan debata hatuaon nami. Palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesa ani dosata. Songon sitong na mangolu au ni na Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku midahamatean ni parjahat. Na lomodo rohaku midahamumulak ni parjahati tumadikon dalana asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debata na dikicang. Amin. Jahama hatani debata turpuk di ari mingguon imana tarsurat di buku Pesalmen bindu 40 mamuka sian ayat sada sahatu ayat onom. Tajahama marsikat soring. Ende sian si Daud. Jala di enet ahu tu ginjang sian godung halonongan, sian dore napil hot, jala di pajongjong totu tu atas ni dolok batu, marsi hohot lakalakaku di bahen. Dungiri lehon se nai baru tu bagasan pamangaku, puji-pujian tu debata, lanto namarna diasa, gabe mabiar nasida, dalam marhaposan tu Jehovah. Martua mabawa na mambahen Jehovah haposanna, jala naso olo marbalik payuhuton si gijang rohai, akana pa ula-ula gabus. Torok doaka halongangan dohot sakap-sakap dibayan humokop kami ale Jehovah. Debatak dang tarpajejor tuho, nakpe nae baritan honokku jala paboaku, dang tarpajejor tahe dibahen torop. Ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jalana umpeopsa. Amin.
tidakon maha persyautai songon nahina tidakon ni dongata saha persyaon di sandok portibion rap mahita mandok. Ahu persea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangit dohotano. Au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima natinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang so habubuhan. Ido tu hatta natu mau na bernit di panguhuman ni silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tuat tu banua toru deng ditanom. Na mulak mangulu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo lahu hudul tu siamu ni debata Jahoba. Amanai pargugo naso hatu dosani. Disima ibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au persea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia. Dohot dihase saani dosa dohot dihatai na mandok. Mulak mangulu sogot daging ni halak na umate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Huriani tuata tabigi majolo tikting namasa di huriata HKBP Rawamangun di bagasan samingguon ima di hari Minggu tanggal 12 Januari tahun 2025. Pandidion Nabadia di Minggu Sadarion di tanggal 12 Januari 2025 di Parmingguon pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Pandidihon tudak dana torop nidak dana naman jalop pandidihon nabadiai sahala bawa sermon manang tahun baru keluarga parah ladu di hari Selasa tanggal 14 Januari 2025 masuk pukul 10 WIB di Patupa do sermon manang tahun baru keluarga parah ladu Sude parhalado rap dohot keluarga asaria mandohoti acarai. Sekolah Minggu di hari Minggu tanggal 26 Januari 2025 mula tama parmingguon tu sekolah Minggu di horong sada orang dua dohot pra remaja. Sude di anak kota sekolah Minggu asa Roma tu parmingguani. Titing Neymar Bagas titing parjolo. Naeng manjalo pasu-pasu parbagasan ma William Alfredo Tambunan ruas ni HKBP Rawamangun wi Kampung Ambon anak ni amata adop Richard Tambunan nahinan tubuh ni inata Tince Agustina boru pangaribuan dohot orwana bulan nahuli boru Huta Barat ruas ni HKBP Resort Duren Sawit Jakarta Timur boru ni amata Sintua Tulus BS Huta Barat tubuh ini inata Ijenia boru Syahan pamasuk-masuon hari Sabtu tanggal 25 Januari 2025 di gereja HKBP Resort Duren Sawit Jakarta Timur. Titing paduahon naeng manjalo parbagasan ma Ian Bintang Pandapotan Simanjunta ruas ni HKBP Resort Rawamangun wi utan kayu manis anak ni amata Richard Simanjunta nahinan tubuh ini inata Nur Haida borus Timorang dohot orwana Mona Lisa Martua boru Sinaga ruas ni HKBP Depok Timur boru ni amata Baik Sinaga tubuh ni inata Rointan boru Huta Galung pamas-masuan di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2025 di gereja HKBP Resort Depok Timur. Titing parjolo dohot paduahon naeng manjalo pasu-pasu parbagasan ma Pris Christian Daniel Asoloan Siagian ruas ni HKBP Rawamangun wi Ramangun Tolu anak ni amata Budiman Pardamaian Siagian tubuh ni inata Sarhi Elma Alindan Sere boru Rangkuti
boru ni amata Ependi, dohot orana Sindi, ijen Irma boru Tampu Bolon, ruas ni HKBP Resort Sutoyo Jakarta Timur, boru ni amata Ependi Tampu Bolon, tubuh ni Inata Sinta Pera Renata boru Tajulu, pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Walu 2025 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama masu parsaripeon nasida, gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi ma di joloni tuhata. Ruas namoding sada. Nah di hari Minggu tanggal 5 Januari 2025, nunga jumolo moding sahala ama, martua toga torop, umur 75 tahun, hinabaluoni inata, Sri Rahayu Boru Sianturi, alamat Jalan Mangga nomor 4 RT 007 RW 06 Hutan Kayu Jakarta Timur wi Hutan Kayu Kayu Manis. Udean hari Rabu tanggal 8 Januari 2025 di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur. 2. Nah di hari Rabu tanggal 8 Januari 2025 nunga jumolo moding sahala naposo Adrianus B. Sitopul umur 67 tahun, anak ni amata Florentinus Sitompul nahinan, tubuh ni inata Minar boruhu Tagalung nahinan, alamat Jalan Cumi-Cumi Raya nomor 4 RT 007 RW 010 Rawamangun Jakarta Timur wi Ramangun 4. Udean hari Kamis tanggal 9 Januari 2025 di TPU Pondok Rangun Jakarta Timur. Tuhatama nama ngaleon gogodot pengapulion di keluarga nati nadikon. Pilihan dohot aka udut ni boa-boa, tajahama diarotas titing naun pinarade ni huriata. Saya di pasu-pasu debatama aka barita masa, dohot aka ulaon sipatu paota bahan sangat di gowarna. Songonima titing di huriata di minggu sadarion. Mau lihat emak. Mari
debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti akate-ate dot pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Amanami nanami ruas ni huria na hinaholonga di bagasa Tuhan Yesus. Hatani debata na pataruhok kita di minggu na parjolo dung Epipani. Ima na tarsurat di ulau ni Apostel bidualu ayat 14 sahat rodi ayat 25. Tabuka mabibel tabi jalata payhutihut ma di bagasa rohata songonom mahatani debata. Alaidung dibigi ka apostel na di Jerusalem naung di jalo halak Samariai hatani debata. Disuruh nasida masih Petrus dohot si Johannes manopot nasida. Tuat manasida ditangyakon ma akka dongani asa di jalo to di perbadia. Aidang dope songgop to di manang tui senasida. Asal tardiri do nasida tu bagasan goarni Tuhan Yesus. Jadi mga pehot tangam ma aposteli tunasida gabi di jalo mato di perbadia. Alai dung di ida si Simon aka aposteli mga lehotod di perbadia marhiti siyan na mga pehot tangan Roma iba na mabuan hepeng tunasida di dokma. Leho kamu ma huaso si songoninak tuau asa majaloto di perbadia halak Yehua peho tangakku tu ibana. Alai di doksi Petrus mamado ibana. Mago mahorap doho perak mi. Ay diripuho tartuhor si leho-leho ni debata marhite-hite hepeng. Dang parjabar manang partohap ho di hataon. Ay dang nabonar roham maradopod debata. Ipe pauba maroham sian hajahatomi. Dungi pangido matutuhani anggiat tarsesa tahitahini roham. Ay huida do roham di bagasa po gunapahet niho tan ni hageduhon. Alainin na si Simonima mangalusi. Tangya ko kamu maaw tutuhani asaw nang songgop tuaw na nidok munay. Asadung dihatidak ko jala dihatahon hata ni Tuhani, mula ma anggo nasida tu Jerusalem, laos dibaritahod dope barita naulii, ditorop huta na diluat Samaria, di sido yanggo sahatna. Di minggu-minggu nasalpu nga tapestahon ima pesta Natal. Ima 12 hari mamuka sian tanggal 25 Desember. Jadi etongot tamai 12 hari sahatu tanggal 5 Januari. Dung sidung Natal adong managinoaran na ima Epipani. Ima namarlapatan hapapatar. Dung sidung hari tanggal 5 pitor masuk matu Epipani. Jadi dang apalasai hari Minggu Epipani alai dung sidung Natali, dung sidung 12 hari duk tanggal 25 pitor digoari ma Epipani ima namarlapatan hapapatar. Ahado tahe na ginuaran na hapapatar jala songot dia do. Ima di minggu di hapapatari di pestaho to disi ima parningotan di naung ditardidi Tuhan Yesus. Jala buasa ko didion. Bolo di tradisi perjanjian lama ima tarsongot tada pengurapan, pangurason asa mamukama akamalim dinalaho mangulahon ulaon hamalimon na gabesongon perwakilan ni ruas maradopod debata jala perwakilan
ni debata maradopon ruas manang bangsa Israel. Jala molo ditaringoti padidion pembasuhan ni boy may daot tay di Lukas bidutolo, Matius bidutolo, di Markus sada, nang di Johannes bidusada. Jala taingot si tutudo ditiki na tardi di Tuhan Yesus, dung sidung tardi di Tuhan Yesus mukap masurgo ninna. Ado tahe namasa di si? Aha namasa? Duk tardi di Tuhan Yesus? Adong masuara nama dok? Anak kaholongan ni rohaku doon. Ido kan? Jala songgop ma todi porbadia dalam rupa burung merpati. Jadi idaota mai di minggu Epipanis, di minggu dung Epipani na parjolo, di minggu ta sadarion asa unang gotap boti pesta Natal. Tungolut ta si ganupari nang tu pardalanan ni partodiot tape. Asa unang molodung nga sidung be marnatal, nga digulung be akagabagaba, nga sabe pohon natal, nga isipani be. So tung laos sipan dohot las ni roha di nong ro tuhani di bagasan nguluta. So tung gabi tado ma toy ma sipam ma. So tung maror bukan non tlamarihom ma. Berita Injil bukan berita yang untuk disimpan di dalam gudang atau di dalam lemari. Tarsongon nakabibil tay na so tabuab be. Tatuhor bibil tay yalay laos tasipani. Na malua elean Alkitab lalu disimpan entah di mana na marumah tangga dong tarpaso-paso elehon Alkitab alay dakyabi dibuka disipan. Dang songoni ceritana. Alay hapapatar na marlapatan ikol lamu patardo huwaso jalalamu patardo holong ni roha ni debata di tonga-tonga ni portibion asa gabelamu gok harajaon ni debata ma portibion. Jala nauli si tutu nalaho papatarhon hinauli ni holong ni roha ni debata dohot huinauli ni huwasoi laos akka halak namar natalido dipake debata imahita imahuriyai laos akka namangedehon sonang ni borngin na ido dipake debata dinalaho mabaritahon barita nauliing. Alai molotaida tutu bukwedeta 517. Dibuat do bukwedena manangadong do di handphone na ngaisip pa beate ngay lamariho be manangigudang bukwede 517 mang maila do roha mangida 517 tai da jo bukwede tai apala dung huja hatur pukon pitor huingo ma edde 517 dang pola tai dehon holan nang tai da do mungkin multimedia belum tapi nanti boleh nabui mangida di handphone nama nang bukwede na in nabuti di dia kajolma di johot tuhani naolo suruokku torop na magoi torop doi na batak nang namarbajui nang ama doli-doli nama cai dao dope di ayat 2 dang hola naka ama ina doli-doli na dao bution alai inna buti di ayat 2 tardi di donasida ringgas marminggu be nakanak tardi di do hapeon aka par minggu marupa hadaulaton nasida sasude idau burju dangi alai tungdau rohana daksai dosanai Tuhan nadang digolom nang pakokop nai idamada nakanik tajahat turpukon jala sipatara sukut-sukut rohata dak pola sukun-sukun herana somal turohata dang pola marbarita nauliau dia do alanyaha
tutu di dok madison naringgas doa kahalak kita marminggu daulat rohana nga terdidi alay bakol rohana doho pamangan na mabaritaho barita nauli tarsongo ditikit tanggal 30 sadai di namadok katai ulo do pitu saputangan maraek dak saputangan na maribet na tariba dua yoda alay tortabodo padohan oma gudang dudusakku 7 mu ba na mau inna akan atoras peolo do songoni imadah nga matua au pe mu ba na 7 inna tumatangis alay duksiduk tanggal 30 sadai mula mamuse aka hasomalani musik dangdut maparpagi-pagi molo musik dangdut musik namar bete-bete ullo bello na yo binereng tu anak kon na binereng geleng ihalang ngagira-gira dungo anggo geleng ibaon sa ilalapon na modja sudi inna tong marungutungo uto-huto na amak Tuhanin na rohana nangakana poso pesongoni law songoni mamula musengo luya ullo bello nito mga binotohian idang nalaw mu baon tabodo ang wakahatay tabodo molo istila sonare resolusi ninna isurato do resolusi pertama tahun 2025 muba na mau inna muba songod dia do taida ma siya bukwede ni 510 pito ni narohakko buti huingo manajolo di huta ido tahe tarlumobi danga pala binoto sonare dakyabe marminggu hiuta najulo aka say ina dugumodang marminggu akama tongdo lautu pareddean molo dang na maredde di lapo maredde di namangi apa namanya mangalului pidong gitu mil na sida diharangani asa manaku pidong jala lalak ma edena buado ngolut Tuhanin na hape hari minggui jono tu permingguani musedo akalapoi ipataro akay natta tu permingguani sai pataro nattay law manasida tu lapoi de bapataruhod de badang jala law sida memang laos disido par turun kualitas ningolo ni akahalak kita nauksangan nakok gabi turu mamuse rada kola dihutai sotung nong songonido nang aka di tano pangaratoan 5 hali hitamar minggu ono pali manang 7 hali par minggu di Rawamangun alay sotung naswadong doroha parbaritaon nauli di tonga-tonga ni Huriata say madok toema napeting burjui ba napeting marminggu iba pamurahu do gabi ruas ni Huria songoni jala paneakku do Huria songoni molo sudi ruas ni Huria maddo songoni ise maparbarita nauli molo sudi akan atua-tua maddo songoni toema sudi magelek taon ni konakana hasea mon doktor profesor mon aka dokter mon bengker aka petugas pajak mon presiden sudi mon ise mana-manangnya ko geleng ngagabe padita mon mulu sudi akay nata manangyakon akamatana akanajago mo naburjo mo parpangka mo luluya sadok pakeota nalaho pature-tureho niya nakota ise maaka inata na manangyakon amatana hutangyakon mo nasa gabi parhalado sada nataida siya turpuk di tonga-tonga ni Huriata dihita di sadarion ditaringoti do Huria na parjolo ima si Simon na sotong lauro hatta tu si Simon sisian ni Tuhan Yesus yoda adong masahala na margoar si Simon tukang sihir na malowan ibana patu-patupahon nakasihir tada halongangan jala di napatupahot tada halongangan ibana gok makahala na dilabung nga madokon naminiahan ni debatadon jala siya debatado huason yon na patupahon akatada halongangan ni ninna jadi si Simon tukang sihiridon dang si Simon na sisian ni Tuhan Yesus alay Roma parbarita nauli ima si Pilipus molo taingot di
ulaw ni apostel biduonom di todo do pitu halak laho marulaw diakoni marulaw asini roha tuak na mabalu halak Yahudi berbudaya Yunani tuhuriyai. Jadi asing ni si asing ni nonom nari sada na margoar ima si Pilipus. Jadi marulaw na sini roha si Pilipuson laos doho dua ibana marbarita nauli. Jadi dung marbarita nauli ibana laos gudang dotong aka tada halongangat di patupa. Jadi di nadidani si Simon di patupa si Pilipus tada halonganganon Roma ibana mangihuton jalay do ibana ma porsea do atu Tuhan Yesus. Porsea ibana tu Tuhan Yesus itadik kumay alasay di paiday ibana nabuhi do di patupa si Pilipus akatad da halongangan na pamalum na marsahit dohot akalan na asing tuak kahalaki lobis yan na binahennay. Jadi di do ibana adong do hape di do rohana adong do hape huwaso na tumibo siya naw adong do halak na jumago siya naw ihutonok kumay inna ibana di hutom may alay adong balik da nga pala bulus jala burju rohana dinalaho muba ima uju Roma si Petrus do si Johannes di na mga pehot tangan na mga lehotod di porbadia pitornin na iba na muse lehom madiyaw ng huwasoi asa molo huwa pehot tangak kutuganu palak doho tao marhuwaso doho mahalaki dapotan. Jadi si Simon na kaninganido ibana si hutot Tuhan Yesus na mawin na ibana alay na naing diida ibana ima asa dapotat do ibana huwaso songon huwaso na dilehot tuak aposteli asa mulo mabahen dia pehon ibana tangan na tuak kahalak na mangihuton ibana gabi dapotat to di porbadia. Jadi pikiran na doho pamangan na madok mangihuto Yesus mau alay yang gorohana parbagasan dang muba na laho gabi si hutot Tuhan Yesus. Gijang ni roha ego naing jago sa diri bana maraduido ibana naik kutuhor nyok kepengon lehom madiaw huasoi. Jadi pikiran doho pamangan boy do makatahon muba maau jala si hutot Tuhan Yesus maau alay dang sitong sian roha parbagasan hamubaon. Jala laos dang boy ro dang boy masuk jala dang tarjalo to di porbadia ay didokod do tu roha parbagasan to di porbadia. Mulo nakaningan uju di Epipani tardi di Tuhan Yesus dilehon ma to di porbadia tuak kana porsea pe dilehot to di porbadia aladong haradeo di bagasar rohana na laho muba. Jadi mulai dokon di ulaon ni apostel inna buti lamu mangarerak mangararati ma barita nauli na marlapatan di bahasa aslina diukupi ma akan nalilingi gabe mate ma akan naliling. Jala molo di jalo akaruas ni huria barita nauli di namar Natali di nama dok naung sorang Tuhan Yesusi ukupan na ma akapangalaho naliling gabe halak na baru ma di bagasat to di porbadia. Jala molo adong hamubaon ni rohai laos gabe tari damai diaka ngolu si ganupari. Murado idaotta diaka ngolu si ganupari. Setiap tindakan yang kita lakukan, reaksi, aksi kita adalah hasil dari buah yang ada di dalam permenungan, pergumulan hati ataupun pikiran kita. Jalana jumo jut ima naharuar didirita tu pangalahotta ima nasian akaroha. Jadi molo tasukku buti ay nabuasate anggo jim na tori sada di tanggal 30 sada di persirangan ni tahun ni muba na maho. HP dang muba ho. Ala memang daksiar rohana na madok hamubau ni. Laos boy do tarjalo hita boasa nang nakaning di deta 510 pitu didok torop doa kahala ama ina naposo batak na marminggu tardidi alay dangadong nasida marbarita nauli ala dangadong di bagasar rohana.
Boy day dota ragam nuay kaporseaon na songoni mangida akan namasa di tonga-tonga ni Portibi ima dipaihut-ihut asa holan mangida-ida tadda halongangan songon si Simon nang halak nasing. Jala nama dokon muluadong tod di Porbadia ikon adong matadda-tadda supranatural na suboy pinatupan ni halak nasing. Parbuwe ni tod di Porbadia ima na dirajumi mi isarana berbahasa roh, isarana patupahon akka hamamalum ni parsahiton manang akalan na asing tadda-tadda halongangan. Haporseaw songonon dangi haporseaw na niajarhon ni debatatu hita. Haporseaw na niajarhon ni debatatu hita ima bahkan Tuhan hadir dalam tanda-tanda yang natural. Jala tau kuhod dui di haporseaw ta au porsea di debata Jehovah. Jala tau kuhod dui marhite patiki ima pati na parjolo. Muluhuak kuho ni na marlapatan siya debatado na sana adong si panganon parabiton ng akanadinggan siya debatadoi. Si pangano kadang nga pala tadda supranatural yate. Tadda halongangan mula dong si pangano na kamanginang. Dakpola garyada na pagudok-kudo hita mga lang si panganon na tabo. Ngaming hinder-hinder hita noayang di si panganon na kanatabo kan. Tadda halonga nga bolo margat tiari siyan Sabtu Minggu natural doi. Tadda halonga nga bolo maruba na kanamatua daong natural doi. Tadda halonga nga bolo songon namoro parbinigi at dohot parnidan ya kanamatua daong. Di godang torop jolma akaholan na paihuti-hutot tadda halonga nga buti memang tadda ni anasomal din ang apoladong haporseaon. Alay dia kahalak na mangulu idama, dia kahuria na marsitutu nang hamaolo pe ikoni daom mudo pabahenan ni debata na laho patureturehong ngulum. Totoo nga ni Portibion, ra dipake debata marhite ngulumidak sude mulus denggan. Dipake do ng hamaolon, dipake ng parsahiton, dipake ng akaragam ni nasotarjalo pikirammu. Nalaho patupahon pataridahon huasonay. Jadi taida ma si leho-leho ni debata mulo taida di pesalmen na kaningani na gabi epistel na tajahay di dokdo dang tarpajojorau Tuhan go ni akadinggan basam atong lausido rajumatta akaruas ni huria bilang-bilangi ma di bagasar roham doho di bagasang ngulum tunggu mo dang doa sini roha ni debata diho manang tung napautikku doa sini roha diho. Asaboy hita mangida manada jalalaos marbarita nauli. Di jamitaku di sada jamita natal niku do butihya. Akahalak na kaya mengalami muradom marbarita nakpala so sinukun. Isarana molo akahalak na hiya marubat jalamalum siya ni manang mangalangubat malum mangalangi pitoringgas do mabasetatus. Asam uratku sudah sembuh karena bakso urat. Misalnya, pergilah ke tukang bakso urat di sana. Manang nakpeso sinukun mulai botona dong dengan nana marsahi pitoringgas don. Ay hubi ima dalay neringgas do hamu marminggu jamonom. Na perpudiod daktarida hamu na tudia hamu. Hubigi marsahi tamuna. Ima dah ngau perjulaw siya ni. Lau majo hamu tu pangubatin yon jala alang maun. Hape dang isukku ni bana. Boasa bu ibana marbarita. Lau songoni do akaina. Songoni do akana tua-tua. Nyodo guru na dinggan mangajari dak danak. Tu soma banyak nak komu marsikola. Jurusanon. Lau songoni dia kapar rumah tanggao. Songono do madidi dak danak. Boasa boy madok songoni nak peso sinukun ala naung mengalami di bagasang nguluna. Boasa dang boi ruas ni huria nalaho makatidakon marbarita nauli. Jangan-jangan dia tidak mengalami Tuhan dalam hidupnya secara pribadi. Marminggo donasida alay dang muba rohana. Atau nga kamanginang nga tau baru nuai to 2025. Dang luja pikiranmu do roham na say payuti Portibion. Dang luja roham na say makasuguho kala nasing.
dang luja pikiranmu holap payhut-ihut akan anidok ni halak. Jangan-jangan sudah lebih lelah kita berpikir tentang dunia, berpikir tentang kebencian, berpikir tentang hal-hal yang tidak perlu. Habis energi kita dan hari-hari kita daripada berpikir tentang hal baik yang Tuhan berikan. Dan itu membuat kita terpenjara. Alani daktar tuhor jolma, dang alani gugu, dang alani parpuasaon, alai di rohanau kapsi tutu, ido di dok Tuhan Yesus, roh mahamu, jalohamu maasini rohai muali, aidang martuhori, jaloma, ninna, holama jalo dohita di dok, sotung taripu, asadapo tanau dia kasini rohani debata, marpuaso maau songonon, hutuhor mahubay na kapiliaku songono daong, asini rohani debata rade toktong, jala asini rohai mangojar hita mabaritahon itu liak portibion. Dinahumalia kita torop dopiaka na mauas, torop dopiaka natar sosak. Honong marnatal na mangedehon debata na sorang tubur tibion, laos hodo dipake debata, papatarhon holong ni rohana itu portibion. Borha maho di bagasan haporseaon na tugu. Ahape na di palowas debata di ngolum dalan na dui lau paturehoko. Amen martangya kita. Mauliate mali Tuhan. Di pataroho hami tuminggu parjolo dung epipani. Patar situ tuasini roham. Di tau baruon. Di nadilehoko di hami asini roham. Gugu na siyakoi. Nang tarlumo bihapor seaon. Papi tama hapor seaon nami saluhut na ruas ni huriam. Asau nang hapor seaon na munggilunggil. Manang hapor seaon na paihut-ihut talak. Ala torop halak tusi batusi hami. Manang torop halak mangulahoni baihu lahok kami. Alai agian na suadong pe mangihut to Tuhan Yesus. Ihut tonon nami do Tuhan Yesus. Imanyasi dohonon nami. Agia sude manadikot Tuhan Yesus. Alai yang guau ikon haholongaku jala golomokku do tuhaki. Songoni manyak kaporsiaon nami. Asa molo nau ku pestahok kami pesta Natal di minggu-minggu na salpu jala hupapatar hami may di tonga-tonga di ngolu nami. Unang songon si Simoninian na makilalahon molo dapotan asini rohan ni debata ala ni pabahenan na ala ni natartuhor ibana. Alagok na buhay di patupay ba na dingoluna. Balik sa hami niya caluhut na. Molo na dilehok ko haporseaw di hami. Haporseaw ni na dibagasar rohan nami unang mahitsu, unang mabuni. Biarlah iman kami tidak seperti kacang di dalam kulitnya. Atau seperti minyak urapan yang senantiasa tertutup di dalam botol. Tetapi biarlah hidup kami seperti minyak urapan yang tertuang, yang tercurah, sehingga membawa harum. Songoni mangulu nami, mabuan hapapatarnya sini rohani debata, dang buni haporseaon nami, dang buni panidangyon nami, alai sudema jolma, sudema halak marnida, adong do debata, Tuhan Yesus na gok huasoi, marhiti-hiti akan namasa di ngulu nami. Mulubuy hami mangulu sa hatu sadarion. Hati dakonon nami ma akan atoras makatidakot tuakayan akon na alani Tuhan don. Mulubuy karejo akan aposo hati dakonon nama alani Tuhan don. Jalabulo mudinggan akaparumatanggao dohonon nama alani Tuhan debata doon. Jalamulubuy manalpuhon sudi akan ahacit hati dakonon ya karuas ni huriyama alan yasin ni Tuhan don. Jalamulo tong pedi baga sa parsahiton hamaolon dohonon ni ruas ni huria manang hati dakonon na dilowas debatadon lau pauliulihon ngoluku asa lamutarida ma huasoni debata di tonga-tonga ni portibion. Mauliate mali Tuhan pake mahami saluhut na unang adong na marsidalian unang marisuang parmingguon nami
unang marisuang aka haringgasom martangiang, unang marisuang aka padidion na hujalo hami, unang marisuang aka asiniroham, di goar, di aka pangkat, di aka parbinotoan, dakkolan asa pauliuli goar di silang bolomate hami, mulo dapok nami aka naulii, alay asalamu pakeommu do hami, nalaho papatarhon hinaulim dohot asiniroham. Radih mahami pakeommu di bagasan Kristus Yesus. Amin. Marede hitamuse laos tapapungu ma peleata. Ikut bubu anu kabari, tuinana no hulumi, imahona hasilonga, dame nama notongi, dame nama notongi, ay nang bisar do hati urong, tunasa muna Tatangyakon ma peleata martangiang mahita. Ali de bata amanami na di banua gijang. Kodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jala ramoti.
asa huparhaseak kami pilianon pati bulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Uhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jal asi marohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaor hon madamena tu todim.